Cara mengatasi batuk gatal tenggorokan di malam hari pada ibu hamil secara alami. Mengatasi batuk gatal tenggorokan pada ibu hamil secara alami dapat dilakukan dengan beberapa cara berikut. Minum air hangat. Minum air hangat dapat membantu melembabkan tenggorokan dan meredakan rasa gatal. Anda juga bisa menambahkan sedikit madu atau lemon untuk memberikan efek lebih baik. Garam air hangat. Campurkan setengah sendok teh garam ke dalam segelas air hangat. Gunakan larutan ini untuk berkumur beberapa kali sehari. Garam dapat membantu mengurangi peradangan dan mengurangi gatal pada tenggorokan. Madu memiliki sifat antimikroba dan antiinflamasi yang dapat membantu meredakan batuk dan meredakan tenggorokan yang gatal. Anda bisa mengonsumsi 1 sendok teh madu secara langsung atau mencampurnya dengan segelas air hangat atau teh herbal. Teh herbal seperti teh peppermint, teh jahe, atau teh chamomile dapat memberikan efek menenangkan pada tenggorokan yang gatal. Pastikan teh tersebut tidak mengandung kafein, karena kafein sebaiknya dihindari selama kehamilan. Steam inhalation, menghirup uap air hangat dapat membantu melembabkan dan meredakan tenggorokan yang gatal. Anda bisa mengisi mangkuk dengan air panas, menutupi kepala dengan handuk, dan menghirup uapnya selama beberapa menit. Hindari iritan, hindari makanan atau minuman yang dapat memperparah rasa gatal, seperti makanan pedas, minuman berkafein, dan asam. Juga perlu dihindari merokok atau paparan asap rokok, karena dapat memperburuk iritasi pada tenggorokan. Tetap terhidrasi, pastikan Anda minum cukup air setiap hari untuk menjaga kelembapan tenggorokan dan mempertahankan fungsi saluran pernapasan yang optimal. Namun, sangat penting untuk berkonsultasi dengan dokter atau bidan sebelum menggunakan metode pengobatan apapun, terutama jika gejala batuk atau gatal tenggorokan tidak membaik atau jika Anda memiliki masalah kesehatan lainnya. Dokter dapat memberikan saran yang tepat berdasarkan kondisi kesehatan Anda dan kehamilan Anda. Yang belum memiliki madu asli wajib beli madu asli di tempat rekomendasi yang saya rekomendasikan. Klik link yang ada di deskripsi video ini.